Hola, me llamo Alessandra. Voy a cocinar harina de chocolate. Ingredientes son chips de butterscotch y chips de chocolate y chow mein. Materiales son el tenedor, la olla, la estufa y el papel encerado. Instrucciones son: pongas el chips de chocolate en la olla. No te olvides añadir el chips de butterscotch en la olla con el chips de chocolate. Próximo, calentar el chocolate y butterscotch en la estufa. No uses el microondas. Calentar el chocolate y butterscotch. Entonces, mezclas el chow mein en el chocolate y butterscotch con el tenedor. Después se ponga la harina de chocolate sobre el papel encerado. Finalmente, deja que se enfríe. No uses el refrigerador para se enfríe. El fin. Adiós.